Green School ta un proyecto di Bureau Innovatie. Green School tin un mision pa stimula, motiva y tambe inspira e pueblo di Aruba pa biba un manera innovativo cu metodo duradero y tambe sostenibel pa e isla di Aruba. E proyecto cu nos tin awor aki pa scol secundario ta crea un stoel di material recicla cu cada scol mester bay busca rond di Aruba. Dus nos por papia di palet, taira, bleki di Coca-Cola, boter, carchi di Setar, noem maar op. Hopi interesante, paso mirando cu nos ta biba den un mundo cu nos mester cuminsa recycle y esaki ta un bon oportunidad pa nos studiantenan bira mas consciente over di recycle. Eigenlijk den pasado nos a yega duna caba di lesnan erover, pero awor aki nan e ta bira un competencia. Dus mi ta kere nos studiantenan tambe ta hopi mas interesa den dje, ora cu e ta bira un competencia. Pero e muchanan a haya caba les over di recycle, si. Un challenge vooral pa muchanan. Paso traha cu material recicla, mas tanto ta keda na corant, corta corant, usa carta di telefon, por ehempel, pa plak riba algo cu nan a adelanta, pero pa traha un stoel full forma di materia, ta mas ta diferente. Dus pa bay aki muchanan traha den grupo na un of dos stoel per klas, ta bay trece diferente challenge dilanti. E parti cu e stoel mester tin un funcion, dus e mester traha pa un persona, bijvoorbeeld nos un stoel di un tandarts. Dus e stoel ta traha specialmente pa su trabou mas facil. Dus awor nos bay traha un stoel, dus cu e klas e muchanan, cu mester tin un funcion pa un hende specifico. Dus no djis un stoel cuater pia, un zitvlak, anto un lomba, pero e mester tin e bo mester por wak na dje pa ken ta specificamente. Dus. We willen eigenlijk bereiken dat studenten de relatie gaan zien tussen kunst en het dagelijks leven en gebruiksvoorwerpen. Maar ook dat ze over na gaan denken wat afval is en dat eigenlijk geen afval bestaat. Dat eigenlijk elk materiaal waarde heeft. Ja.